woyina, sukumani sizwe, nibethe amadrum, nivuthele amaxilongo, nithi isivunguvungu somoya, uvela empumalanga uya entshonalanga, izwe lijongene nesiyelegu sehlazo nenyala, kudlwengulwa izalukazi zibulawe, kudlwengulwa imveku zibulawe. Liyaphi na elilizwe makunje, aloyikwa igazi lomuntu, aloyikwa inyala kweli lizwe. Izalukazi nemveku kufanele uba sizivikele, kuba imveku zikusasa leli lizwe. Izalukazi zingumgogodla wenyathi, nezondla amasapho kwimizi ngemizi. Hayini sizwe esimnyama masingenzi ngalendlela, thina singabantu bobuntu, hayi lendlela esenza ngayo, kutsho imbongi yenu ungayibanjwa yeRam yo.